Sam 2na. Pathian tel kumpipa. Bang achia namte heh a, bang achia michihin thil phatuamlou ngaihtuah uh ahia? Leitunga kumpipate a kisa duamduam ua, heututen leng Toupa leh a thaunilh kalh a sawm chiat uh. A ngaknate uh hihtatin, a khauhualte uh ei akipan i paimang ding uh, chiin. Van a tupa a nui dia, Toupan amaute a nuihsan ding hi. Huai khit chiangin hehin a kiang uah thu a gen dinga, thangpai takin amaute a hihmang bangta ding hi. Keimah mahin ka mual siangthou Zion ah ka kumpipa ka tusak hi, a chi hi. Thu sehsa ka gen ding hi. Toupan ka kiangah, nang zaw ka tapa na hi a, tuniin ka hon neikhia ahi. Hon ngenin, huchiin na gouluah dingin namte ka hon pe dia, kawlmong tawp tanin na gou dingin leng ka hon pe ding hi. Sik chiangin amaute na hihkham dia, belvel min bel a paihkhap bang un na paikham ding, a chi hi. Huchiin kumpipate aw, pilta unla, leitunga vaihawmte aw, thuzohin omta un. Laudian siamin Toupa na sem unla, lingkawmin kipak un. Tapa tawp unla, huchi keileh a heh dinga, lam lakah na mangthang kha ding uh, a thangpai zok ding hi. Amah a ginna koih tengteng a hampha uhi.